Tema non malom sarmar tame dei chongho kenam chihungpitpit ajoine si arni pasore lo ya. Yo, achili ke varlaplap lo sitame ke-eji aphan ke yo alang mase ave. Arve si jangje tangte lo, arni le nangkeso yo lang. Arni ha. O ma arve jangje aphan ke athek ave penang yo. Lahei kopima pu mate non malom asarmar atum chongho kenam chihungpitpit apot lo. Lasi sarmar atum chongho kenam hede pakom ajahak asarmar atum kali he sitame ajahak asarmar atum he pudamde tame sarmar atum hede sarmar pulote sarmar lo mati dei, piso piso en-et si sarmar pulo mati. Lasi lahai atum chongho kenam pu abang he ington ta, ingtonte bom lang pulote monit atum sai chotiki aphan sungpitji lang bon. Yo, athema lang kave pen chenglok hede arve ta nangjangje. Yo. Hidi kekreng ko-an ane arni keso non malom chinihor lo ke dei. Arni keso koson ma kecho. Arve jangji ave ma sapta ave penang yo. Yo, arni keso to ke do masi un-e. Fan ta ko-ansi chidudet ma, hong ta ko-ansi damdet ma. Yo. Lasi dei ho choningri lo. Sarmar atum he chongho kenam hedi. Chongho kenam asai abang ington nenti tha dei. Longlok pu amat nam aret, nam aret ke chokche dei.